kita lako bengket ku bas pekan doanta wari si peteluken enda. I bas pekan doanta enda, iajuk kita kerina gelah toto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mabai perpulungen reh ersarana i bas dahiken dahin si enggo iameken Dibata man bana. Janah gegeh pertoton pe banci mabai perpulungen tetap setia i bas ndalanken pendilo si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari dage ersikap kita, sada ukurta, ersikap kita guna bengket ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kerina si Nasa Lit. I bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. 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 Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu, mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Juna 1 ayat 6. Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata si ningkirken pusuh kalak si ertoto arus bersih i Dibata, e maka mari siendesken dirinta alu ngendeken ende-endenta 412 ayat 1, 412, siendeken kari dua kali. Senina ras turang, Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kinirsadan perpulungen, sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Biak erbana-bana, megati kelemahensa kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapi-sapi ia. Seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Perpulungen Tuhan, mari dage sicidahken kelepakenta man Dibata arah pertoton pusuhta. Turang ras senina si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Alu pusuh si ketem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan, i bas kerina kelepakenta alu ngendeken ende-endenta nomor 462, 462 ayat 1. ate kap man kalak si erkaniola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si ngkelengi Aku Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si mpermuliakenca." Amin. Tuhu-tuhu malem kel ateta, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari sipujilah Dibata alu ngendeken ende-endenta 360, siendeken ayat 1 dua kali kari siendeken, 360, siendeken dua kali. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan menjadi gegehku, i bas Dia lit kesenangen, i bas Dia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan menjadi gegehku, i bas Dia lit kesenangen, i bas Dia lit kesenangen. Mari ras kita toto, toto kita. Bujur Bapa, enda ka kami enggo banci bengket ku bas wari si peteluken i bas pekan doa kami. Terpuji Kam Tuhan, i bas kami banci mpermuliaken Kam ras nehken pingko-pingko kami. Janah i bas e aloken kami pasu-pasuNdu ras kentisik kal, kami banci ndengkehken Kam arah renungen kami duru Pustaka Si Badia nari. Sampati kami alu KesahNdu si Badia e, i bas ngoge ngerenungken KataNdu enda gelah dat kami kebenaran KataNdu. Ialoken kami, itamaken kami ku pusuh kami, ipakeken kami. Alu bage ketandan kami anak-anakNdu, si banci muat bagin katawari pe guna kiniulin peraling gerejaNdu, perpulungenNdu i bas doni enda. Pedauh Kam ukur kami si langan ate ras kerina si ngaku kami ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu si Kam begikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi renungenta i bas wari si peteluken kita pekan doa enda. Ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus, Epesus pasal 1 ayat 15 seh 23. Epesus bindu 1 ayat 15 seh 23. Bagenda kap isuratken. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen, asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagi. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapakna i Kristus, janah ibereken Dibata ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi ia. Janah Kristus me ngkuhi kerina si nasa lit, subuk i japa pe. Enda me kata ndai, senina suraten i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dibata tetap erdahin i bas kuasaNa. Adi istilahta bas wari si nderbih, Dia sudah, sedang, dan terus melakukan pekerjaan-pekerjaan besar di tengah perjalanan ciptaan-Nya. Senina suraten i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ras labo saja e, maka dalam rangka ncidahken rancangan yang indah itu, Dia melibatkan perpulungenNa kerinana, rarasenna, i bas karya besar ndai, adi nderbih, wah, ikut nge kita muat bagin i bas karya besarNa e, senina suraten. Enda sekalenda jadi umputen renungenta ka, kuga kita banci tole muat bagin i bas karya besar Dibata ngkelini dunia enda, sebab kuasaNa ndai erdahin tetap sada sama. Paulus i bas rasa tanggung jawabna ras keleng atena nandangi perpulungen-perpulungen, la erngadi-ngadi rukur guna kiniulin perdalinen perpulungen e. Senina suraten i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, ketika ada waktu dalam bisa berinteraksi ras rarasen-rarasen Tuhan, dia tidak buang-buang waktu. Kesilang ia i bas ingan ja pe kesilang, i je icidahkenna kesaksinna sebagai kemahen Tuhan, iberekenna pengajaren. Adi ia ipenjaraken, i penjara pe ilakokenna, senina suraten i bas kekelengen Tuhan Yesus. Si banci ajarina, ajarina. Si ilakokenna. Janah adi la banci ilakokenna, i je me ia nulisken surat-suratna, maka luar biasa. Karya Paulus ketika dia bebas, mungkin tidak jauh beda dengan karyanya ketika ada di penjara, senina suraten i bas kekelengen Tuhan Yesus. Artinya bahwa segenap kehidupan Paulus dia pakai untuk menyerahkan dirinya kepada Tuhan, dipakai untuk membangun iman jemaat. Janah di antara si kerina si la pernah lupa Paulus ngelakokensa e me, la saja mereken pengajaren, nuratisa, ngembarisa, dan berinteraksi langsung dan cidahken keteladanan hidup, sada bagin e me arah pertotonna, notoken perpulungen, senina suraten i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka i bas paksa enda, Paulus, enda pertoton Paulus, dia menyatakan bagaimana dia mengucap syukur ketika jemaat itu bertumbuh dalam iman. Enda isingetkenna bas ayat si erlebih nama ikin. Ayat 16, "La aku ngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam." Nina ikin, "La aku lupa notoken kam." Nina, "Engkai e? Sebab kubegi kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata." Dia sangat bersyukur atas itu. Dan ketika bersyukur, dia berdoa mengucap syukur dan tetap mendoakan jemaat supaya terus bertumbuh dalam iman pengharapannya kepada Tuhan. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan, si ilakoken Paulus i jenda. Janah kedaten kal ayat ertoto e, terbaca i jenda kelegaannya bisa menyerahkan jemaat kepada Tuhan, dia terus mengerjakan pekerjaannya, ras alu pertotonnya endesken man Tuhan, janah arah pertotonna teridah kal kuga kiniulin ukurna i bas keriahen ukurna ras pertumbuhen perpulungen. Si ngatakensa maka, kuga ia ermetedek ate gelah perpulungen pe nggejapken ras ngidah kuga kuasa Dibata erdahin, kuasa si apai e? Kuasa Dibata mpekeke i bas si mate nari. Ya, saudara yang kekasih. Ertina, i jenda teridah Paulus dalam keluarbiasaannya tidak mengambil posisi lebih tinggi dari jemaat. Ras dia tidak kuatir dilampaui oleh jemaat e kap adi ertoto ndai senina surang. E maka kalak ertoto nandangi kerna perpulungen, meriah ukurna adi betumbuh. perpulungen. Tidak pernah khawatir, jangan-jangan itu saat ilumbana aku dan seterusnya. Saudara yang kekasih dalam Yesus. La lit unsur si e i bas ia ketika dia berdoa. Tapi mau bersama-sama melihat bagaimana kuasa Allah yang besar itu boleh dinyatakan melalui jemaatnya. La mbiar ia. Jadi enda jadi perenungen kan man banta senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Paksa kita notoken perpulungen e tulus kita, tedeh kal ateta bertumbuh ia. Labo kuakap tapi kubelasken jadi renungen. Sitik pe la kita mbiar, suatu saat kari jangan-jangan ia, ya, lebih hebat pertumbuhan, apana, pertumbuhan kinitekenna man Dibata, seh maka la lit sitik pe kekhawatiren ko kita Indonesia, tapi meriah kal ukurta dia bertumbuh, berkembang. I bas erkiniteken man Dibata, si cidahken Paulus ketika dia berdoa untuk jemaat. Senina sura i bas kekelengen Tuhan. Ya, maka isingetkenna, ayat 19, ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita. I bas kita nina, labo aku pakena je, bagi kin. I bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasana si mbelin, si pakena asum ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekulnulna arah kemuhen i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Yang artinya ini sudah gambarkan inilah yang menjadi pergumulan kita. Kalau dipakai istilah musuh, sebenarnya inilah musuh kita, penguasa-penguasa si la teridah ndai, saudara yang kekasih Yesus. Alu bage, kita setim. Oke, kira-kira. Kita tidak pernah berseberangan. Maka kutotoken kam, gitu kira-kira. Ras-ras kita ngidahsa kuasa Dibata erdahin e, labo bas aku saja, gitu kira-kira. Maka kalak si notoken perpulungen e, tedeh kal ia gelah teridah arah perpulungen e, teridah kuasa Dibata, labo mbiar ia la teridah. Labo mbiar ia, ia si la teridah. Tapi dia rindu sekali supaya teridah kuasa Dibata, kuasa si pekeke Kristus pasti nari arah perpulungen. Maka lit rasa tanggung jawab, notoken pertumbuhen perpulungen ndai. Senina sura, si lakoken Paulus, si lakoken Paulus dalam kerinduannya, supaya justru semua mengakui bahwa Dibata me si enggo namaken kerina si nasa lit ku teruh terpuk tapakna e Kristus. Janah ibereken Dibata ia man perpulungen jadi kepala i bas kai pe. Jadi, ketika dia mendoakan jemaat, dia rindu supaya jemaat itu tidak mengagung-agungkan seseorang pun, selain justru menyembah Kristus, Raja di atas segala raja itu, karena Dialah penguasa segalanya. Maka Paulus dalam arti bas ia notoken perpulungen, la sitik pe kukhawatirinna perpulungen ganjangen, artina kan, ya, Paulus sukses bas beritaken si meriah, la ate ia kuatir suksesen ka kali kalak e, tidak, tidak. Bage pe bas hal-hal jemaat, misalna perpulungen-perpulungen, tah kai je talenta-talentanta, si totoken perpulungen kita, la pernah kita was-was disaingi, beluhen ka kari, itu tidak. Ketika kita mendoakannya, kita mau melihat kuasa Allah bekerja. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka, ise pe je, ise pe maju i bas perpulungen enda, i bas erkiniteken pengarapen man Tuhan, nah, ras-ras kita ngataken bujur. Enda genduari enda tertunda sidang sinodenta dah. Nah, tertunda sidang sinodenta. Nah, bicara ndai banci berlangsung, tentu siutus utusenta ku sinode. Ise utusenta e? E me kalak si pilih kita. Karena hebatnya tidak. Karena bisanya tidak. Tapi kuga banci ia berkat? E me renangken si totoken. Si totoken ia berkat jadi utusenta ku sidang sinode. Tanpa doa kita, dia tidak akan bisa mampu melakukan tugas itu, karena sebenarnya itu adalah tugas yang diamanahkan Tuhan melalui jemaat ini. Age si Tuhan, age senina. Jadi bukan karena hebatnya, maka utus ndai pe labo si kugancang karena bana. Tapi ia berkat i bas pertoton perpulungen. Ertanggung jawab man perpulungen, e maka i bas sidang sinode pe, ia ula ka ia dekahen je monduk-unduk. Dekahen ka bas kantina, bage. Tapi ketika dia ada dalam doa jemaat, dia mengeningkan doa jemaat, bergumul di sana dan mengkaji apa yang menjadi kehendak Tuhan Terkhusus GBKP 5 tahun ke depan enda langa surung sering-surung deban COVID-19 enda. Sitotokenlah jemaatta, sitotokenlah utusenta, gelah jah banci pake Tuhan ia guna kiniulin perpulungen enda senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan ketika sinode itu bisa berjalan dengan baik, maka kedapatanlah apa yang menjadi goal kita paling tidak 6 tahun ke depan, apa yang menjadi kehendak Tuhan atas GBKP ini. Em kari sisuratken, situangken dalam kai si gelar sekali enda garis besar pelayanan gereja. Garis besar pelayanan gereja 2020 kali 2025, e kari sisuratken, saudara kekasih Yesus. Kapan bisa itu baik hasilnya? Ketika jemaat-jemaat semua mendoakannya. Maka sitotoken tah digan kari labo kuteh e, langa sieteh kal digan kari ujungna perbebenta enda virus corona enda. Tapi itu doa, tanggung jawab doa kita. Supaya dalam pekerjaan besar Tuhan yang Tuhan lakukan melalui GBKP enda, itu muat bagin. Muat bagin arah pertotonta enda bagi si lakoken Paulus ndai, perpulungen pe megati notokensa, sama dengan kita kari ini. Dat kari garis besar pelayanan ndai, ujung-ujungna kari akhir bas sidang sinodial, tentu ipilih ka kari kita nggelari si erdahin i je moderamenta. Nah, tapi keterpilihenna pe sekali nari, bukan dia yang besar itu, karena yang besar hanya Kristus. Hanya Kristus kepala gereja, segalanya, sekerina i bas teruk tapak-tapakna ena, gitu. Maka si pilih e pe bukan berarti dia tinggi dalam posisinya sehingga jauh berbeda dengan jauh. Lang. Ia jadi pe erdandanken pertotonta. Ngasup ia kari ndahiken dahin pe ban pertotonta perpulungen kami. Maka sitotokenlah, enggo kari dung ka pe sinode ndai, lit ka pe moderamenta, sitotokenlah. Nah, gelah ia pe ula ka meganjang ka nobana, kita ka pe ula si peganjang ia asa patutna, adi si amat-amaten perlu gelah meherga kata pengajaren Dibata si sehken arah ise pe ia, termasuk ya sebagai personil moderamen, sebagai pandita, diaken, pertua, tah ise gia ngerana gelah meherga, perlu kita si amat-amaten lang dipeganjangken lebih asa patutna, labo. Artinya, saudara yang dikasihi Yesus, supaya dalam perjalanan jemaat Tuhan, nyatalah apa yang disebut Paulus dalam dia menyatakan bagaimana dia mengucap syukur atas pertemuan iman jemaat, supaya kita bersama-sama melihat kuasa Dibata erdahin, kuasa si apai, kuasa si mpekeke Kristus si mate nari. Janah Kristus enggo jadi rajanta. E nge, alu bage, sada begin caranta, e me tutus notokensa toto guna perpulungen, memang si tikel, ya kita, kuakap enggo lebih dewasa, puji Tuhanlah. Tapi sekedar persingen, maun-maunlah sekap dahinta. Man dahin pandita, man dahin diaken, pertua, pengurus-pengurus sah nge je ateta kebeken, mereka juga perlu mendoakan jemaat. Kita juga mendoakan jemaat, termasuk di sana para hamba-hamba Tuhan yang kita sebut hari ini di GBKP, pelayan khusus. Bas bagi dia teridah karya Dibata. Adi teridah karya Dibata, Dibata ermulia, labo lit sada pe, labo sada pe kita ipermuliaken. Tapi ternyata tadi memang Dibata merekensa si patut jadi sikerajangen man banta senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka, muat baginlah kita bas perdalanen gereja Tuhan. Nah, silang-langna, sitotokenlah perpulungenta, ras malemlah kita mengucap syukur kita, adi lit pertumbuhen perkembangan kiniteken perpulungen, terlebih tambah-tambah kalak si tek man Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu jadi renungen kami, sebab ipingetken man kami maka tanggung jawab kami kepeken notoken perdalin gerejaNdu. Gelah ngasup nehi pendiloNdu ersaksi, cidahken persadan ras pelayanen, si ngingetken kuasa kekelengen kesetianNdu, kuasaNdu si mpekeke bas si mate nari, kekelengenNdu si la keri-kerin, janah Kam Dibata si menuri-turinken kami Katolik Paksa pe, gelah ngasup gerejaNdu. KesahNdu si Badia nampati kami, gelah banci kami muat bagin guna notoken perpulungen i bas kerina dampar kegeluhen ras perdalanenna. Amin. Siumputilah ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Duru Simeon nari, si sokeliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkunenlah kemu Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari me pagi ranaken si nggeluh si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, kata Dibata si jadi palas singetkenna man banta, lit kalak melumbar bere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam erbayakna. Sampati kalak, maka kam pe isampati. Kuan-kuanen 11 ayat 24, 25. Tupung siendesken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 171, 171 ayat 1. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriaken si tetap. Pemasu-masuna litna man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Marilah ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, ertoto kita. Bujur Bapa, kuasa kekelengen kesetianNdu tetap tangkas i bas perdalinen kegeluhen kami, maka malem ate kami erdibataken Kam. Reh kami ngataken bujur ras persembahen terpuji Kam, Bapa. Jadi kiniulin man gerejaNdu, guna ersaksi kerna kuasaNdu e. Cidahken perasaan si paguh, ndecarken keleng ateNdu alu benar. Jenari endesken kami jabu kami ku bas tanNdu, ras dahin kami ras kerina kecibal kami, sehat mejuah-juah kami, sikap kami ndahiken dahin, i bas pasu-pasuNdu, la juru kemalun kekurangen kami, tapi nanam kin simpar keleng ateNdu, anak gia lit kondisi kami khusus bas paksa genduari enda. Jenari Bapa, wari si pagi pe kami ndatken kesempaten guna erpekan doa ka. Jenari bas paksa enda, totoken kami pe pemerintahan Indonesia enda. Terlebih i bas paksa genduari enda lit pergumulen kami. Virus corona, Bapa, enggo ndarat kebijaken i bas pemerintah kami nari. Ajari rakyat Indonesia mendukungsa, disiplin, alu bage pedas ngadi perbeben enda. Jenari putun si e tetaplah bereken kepentaren man pemimpin kami kengasupen memimpin bangsa enda. Terlebih pe menyikapi labo saja virus corona enda, tapi ulih kebijaken enda si mungkin tersangkut bas perekonomian rakyat si nterem. Gelah ula jadi kerusuhan, anarki, si maksaken kehendakna, ras cidahken keegoisen-keegoisen. Tapi kedaten pemerintah kami pentar, kebijaken si sehkenna banci erdalan alu mehuli, aparat-aparat negara enda banci ndalankensa kebijaken e alu mehuli, seh pe bantuan-bantuan seh ku si patut ngalokensa, ras ipakeken bagi si ngena ate. Bage pe kebijaken-kebijaken si deban si perluken negara kami enda, bereken kengasupen man pemerintah kami. Ras ajari kami rakyat Indonesia guna mendukungsa Bapa si ni Surga. Jenari totoken kami pe sidang sinode si tertunda. Gelah kenca kari rujung pergumulen kami virus COVID-19 enda, banci terlaksana sidang sinode. Janah persidangen e jine endesken kami ku bas tanNdu gelah erdalan i bas kuasaNdu Bapa ras perhatianNdu. I gejap utusen-utusen kerina ia ipeberkat perpulungen alu pertoton pe. ras ia ndahiken dahinna pagi i jah, i bas kerembaken ras Kam, ras ia pe ertanggung jawab nandangi pertoton jemaat. Janah ulih kemahen-kemahenndu enda bersidang, datken pagi garis besar pelayanen. Bapa si ni Surga, ipasu-pasu Kam, jenari guna nehi kai si jadi goal kami 5 tahun ke depan e, tentu e dahin perpulungen ras sas, tapi ilitken me si ngaturkensa ndalanken keputusen-keputusen e. E me tingkat sinode igelari kami Moderamen si ipilih kari bas sinode. Bapa, pedauhlah perukuren-perukuren si medoni, janah gejaplah perpulungen kerina, maka gereja enda Kam kap si madasi. Ku Kam ia ersukuten, la ia kasak kusuk alu make cara-cara doni enda, tapi erpersukuten man bandu, jenari banci erkelang-kelangken utusen e terpilih si ngaturken perdalanen gerejandu enda. I bas gerejandu pe ngelakoken garis besar pelayanan e. Si terpilih pe la meganjang ukurna, so igejapna bas perpulungen-perpulungenna ngenca ngasup indahiken dahin e, ras alu kiniteken ukur dahikenna dahin si percayaken man bana, guna mengemban amanah sidang sinode gelah rakyat GBKP enda banci ngelakokensa kerinana. Endesken kami pelaksanaan enda terus ku ungkutenna ku klasis kari si lakoken kami, ku Kam endesken kami. Jenari totoken kami dage Bapa kerna perpulungen i bas kerina kecibalna. Terlebih mengarapi virus COVID-19 enda, gelah tetap saber, megenggeng, semangat pe. Jenari disiplin jaga kesehatan, ras la eraru ate, ras si ndatken denga kesempaten ndatken buaten lit i duru Kam nari, nggit berbagi kasih ras kalak si membutuhken alu bage kedaten kami sikeleng-kelengen. Baban enda jadi menahang adi ras-ras kami ersansa. Endesken kami perpulungenndu. Terlebih Tuhan si i bas penakiten. Lit si opname i rumah sakit. Endesken kami ku bas tanNdu Bapa, jayam Kam, pepalemken Bapa. Pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana tindaken perawaten tambar si sehatken. Keluarga pe pasu-pasu Kam, tek kami Bapa, beren Kam kesehatan. Bage me kerinana endesken kami ku bas tanNdu. Orang-orang medis, pekerja-pekerja sosial di lapangan, terlebih si terkait ku bas virus corona enda, bereken gegeh kesehatan kengasupen, jabuna pe pasu-pasu Kam. Endesken kami ku bas tanNdu saja. Bage pe, endesken kami jabu ku bas tanNdu saja, terpuji Kam Tuhan. Pepagi pe lakoken kami penganduan kami bas keleng ateNdu saja. Enda pertoton ras persembahen kami si ken kami Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende, endeken endenta nomor 75 ayat 1, dua kali kari siendeken. 75 ayat 1, dua kali kari siendeken. niajari Tuhan Yesus, ninta dage rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah terus kegeluhen, ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapen, si jadi pergegeh aloken dage pasu-pasu i dunia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangai o Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, cuah-cuah man banta, salam sehat, japi kita ringan kerina, jumpa pagi ka kita i bas pekan doanta wari si peempatken.